Deja abiertas las ventilas del casco. Parece contradictorio ya que cierras el visor porque, no quieres que entre agua. Pero con las ventilas del casco, es mejor dejarlas abiertas para evitar empañamiento. No es como que entre mucha humedad por ahí, así que no me preocuparía. Truco número 4. Si olvidas tus bonitos guantes impermeables, ve a buscar un surtidor de diésel. ¿Dónde estás? ¿Diésel? Ay, este no lo tiene. Bueno, buscaré en otro más tarde. Oigan todos, está diluviando. Ryan de Fort